zdaj pa že moram kaj takega reči, ne? Peto, pa ko boš rekel, pa... Tamle, ki je ostal za tankanje, se tudi blok off ne piše. Mislim, blok on. Ja. Ja. Zato se napiše za vsako ugasne, ne? Ja, ti izličice. Ne. Ampak to si pa niso mislili, da bi ti odpel, pa kar dol, pa na te brise. Je rekel, tule sem... Ne, tisto. Motiš pa češ na sred pristav, ne ono meni jezi, sam ne vidim pa prekrat. Če je sev, ko za meni pristajem. Dani, to samo sem odpel.
Čestitam. Na koncu ga je dosti dolg vlekel, ne? Blaniko, samo sem pripravljen. Blaniko, samo sem Mateo. Z repom zadev, ne? Ne to, ampak si ga vlekel dosti dolg. Sam pa sem ga že preč povlekel, no. Lej, v redu je bilo, zdajle. Veš, daj boš pristavil pa 110 brzino namenoma pa s takim kotom, ko bo močen veter. Ja, pa. Majdo.